Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ тӳлевсем ӳсеҫҫӗ. Тарифсен улшӑнӑвне ҫӗршыв правительстви йышӑннӑ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн, ӑшӑпа кӑвак ҫулӑмшӑн, электричествӑпа ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн ытларах тӳлемелле пулать. Ку ыйтӑва тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Хаксен улшӑнӑвӗпе Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова паллаштарчӗ. Кӑҫал тарифсене иккӗмӗш хут хаклатаҫҫӗ. Коммуналлӑ тӳлевсене ҫулла ҫеҫ пӑхса тухнӑччӗ. Ун чухне ӑшӑ тарифӗ 6% ӳснӗ. Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫей Правительстви хушу йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн коммуналлӑ пулӑшусемшӗн хаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи тарифсене пӗр уйӑх маларах кӗртни тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, ҫӗршыври ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх инфратытӑмне аталантарассипе, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетессипе тата ытти те. Чӑваш Республикипе хаксем 9 процентран ытла ӳсмеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗн пӗр кубла метрӗ малашне 6 тенкӗ те 75 пус тӑрӗ. Шупашкар районӗнче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче 11 процентран ытла ӳсмелле мар. Электроэнерги хулара пурӑнакансемшӗн 4 тенкӗпе танлашать, 33 пус ӳсет. Ялсенче 3 тенке ҫывхарать. 24 пус хакланать. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн хуласенче 6 тенкӗ ытларах хушӑнать. Пропискӑра тӑракан пӗр ҫын пуҫне 72 тенкӗ те 66 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ялсенче тариф 58 тенке ҫывхарать, 5 тенке яхӑн ӳсӗ. Ларура коммуналлӑ тарифсене саплаштармалли ҫӑмӑллӑхсене сыхласа хӑварасси пирки те калаҫрӗҫ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем, сывлӑх енчен хавшак ҫынсем ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра коммуналлӑ тарифсене ҫулталӑк ҫурӑран улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.